Open mo, awo. Nakalock yan, oh. Nakasara yan talaga. Oh, kailangan mo i-open. Dali. Open, open. Up, open. Open mo na. Up, open. Open na. Open na, up na ka na sa sama. Open. Open na. Open. Up, up. Up, keti. Up. Open. Up. Ay, hindi. Up. Ito, oh, open, oh. Oh, ito. Up lang, up. Up. Up, Open. Up. Uy. Nagmamadali. Up. Bukas ba, de? Bukas. Open mo si Ama, dali. Apo. Ama. Apo. Bukas mo. Katukin mo. Tawagin yung pangalan niya. Up, Basti. up. Up ito. Up. Up. Up yung up. Up. Ow! Bukas mo, bukas. Hindi na. Ayun na. Up na Up. siya. Up mo. Sige. Ay, ka-very good talaga. Matakas. Ay, ka-very good. Diretso doon. Basta, nag-spray na naman. Parang ka-very good kaayo among baby. Oy! Siya nag-open kay Ama pag uuwi, oh. Ka-very good. Oh, get inside na ikaw, dali na. Nag-open lang naman ikaw kay Ama. May bala ka pang tumakas, eh. Paano ang dapa? Paano dapa? Huli ka, oh. Huli ka. Huli ikaw. Uwi na, dali na. Up na lang dito, up. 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 Punta ka sa tabi ko, baby. Up. Uy, dito. Baby. Tabi kita. Dali. Dali to. Up ka dito. Very good. Dapa na, dapa. Dapa. Huwag akyatin. Huwag akyat. Dapa lang. Antay ka kay Ama. Ayan. Very good. Ang baby ni Mommy Ducks. Dapa lang. Huwag na ikaw gagala doon. Baby love Mommy Ducks yan, eh. Very good yan, Very good. Baby. Very good. Tambayan niya. Very good ang baby ni Mommy Ducks.